Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ben de wan pikin prisiri fu tru gi den sma fu Dritabiki nanga Dyumu. Bika a pikin extra bigisma moni fu 1000 SRD doro drape èn den sma kisi en èn teki en nanga prisiri. Tu den wroko di psa de, dan den sma di e pai a moni fu a ministeria fu Mofinafers nanga oso tori saka go dape langa den moni gi den sma. So den bigisma fu dape kan nyan wan switi kresneti. Ministri Mekendru fu Wrokoafersi taki ini a distrikti Saramaka furu wroko de fu du te wi e taki abra den sma di mu waki abra den reti fu wrokoman, inspectie so bun. Dati meki a kantoro fu a ministeria di de drape now ya so sa kenki tron wan presi pe wrokoman kan go poti kragi. Owktu basi fu wrokoman kan go poti kragi dape nanga teki info. Ala den fesiman fu den bontu di e fadon ondro a ministeria fu Skowtuafersi di abi fu du nanga safety ini wi kondre sidon taki nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon nanga den, broko gi den finfini san na a pasi di granlanti e waka te wi e taki abra safety ini wi kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.